Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «من يحرم الرفق يحرم الخير كله». Милла а валахь, кӀеда-мерзалла шегара дӀадаьллиг, кӀеда-мерза воцуш волу стага, «يحرم الخير كله», ша долу диканах ваьлла-кх и боху. Кхечу хьадисехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله رفيق». Баккъала АллахӀ кӀеда ву хьуна иза. «يحب الرفق», кӀеда-мерза хилар дезаш а хьуна иза. «ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف». Иштта кӀеда-мерза хиларца дукха хӀумаш хьадоьллу хьуна АллахӀа, дукха диканна тӀе нисло хьо, «ما لا يعطي على العنف». Хьо шога а хилла, шогаллица хьуна ца луш долу хӀума кӀеда-мерза хиларца АллахӀа ло хьуна. ХӀокху хьадисо вайна хӀун пайда ло, хӀун гучудолу вайна? Вай сутара хила дезаш хилар, и хаза хир долу гӀиллакх, и куц а, и кӀеда-мерза хилар хьаэца дезаш хилар, вай догӀмашкахь дӀахӀотта дезаш вай хилар. Иштта «وذم العنف», и шогалла мегаш ца хилар, АллахӀан дезаш куц и ца хилар гучудолу вайна. «وأن الرفق سبب كل خير». Иштта кӀеда-мерза хилар, и бахьана ду-кх хьуна массо а дика хӀума, массо а дика хӀумане хьо кхача, массо а дика хӀума АллахӀа хьуна дала бахьана ду-кх иза. Иштта «وفضل الرفق», иштта кӀеда-мерза хилар, цуьнан дозалла гучудолу вайна кху хьадисехь.